Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, "Man ada", Allah pe dir, hadis qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala, li adres nou, li pas nou enn mesaz atraver de fason. Koran se mesaz d'Allah. Me osi, apart Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa li pas mesaz a so bann kreatir. Apart Koran, atraver bann mesaz direk a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li transmet sa mesaz, li dir, Allah pe dir zot. Allah pe dir zot, savedir Allah li kominik avek so bann kreatir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn dir, "Man ada li waliyan faqad adhantu lahu bil harb." Selwi ki fer lennmite avek kelkin ki mo kontan, mo deklar lager kont li. Selwi ki fer lennmite avek kelkin ki mo kontan, mo deklar lager kont li. Si Allah deklar lager kont nou, eski nou pou kontign viv? Eski nou pou dan bien? Eski nou pou soulaze, nou pou gagn trankilite dan nou leker? Eski nou pou kapav dormi bien? Eski nou pou kapav manze bien? Finalman, nou gagn destriksion si Allah fer lager kont nou. Parski personn pa kapav opoz Allah. Personn pa kapav reziste pinision Allah. Personn pa pou kapav reziste koler Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, sa se enn avertisman pou nou. Parski nou, insan, pe inport ki kalite pie nou kapav pie, nou res potansielman, vedir enn kreatir ki kapav, konsiaman, inkonsiaman, volonterman, involonterman, nou kapav fer dimoun ditor. Avek sinp, sinp, enn kiksoz kapav pas enn kiksoz, koumadir, ou kapav pa panse, ou kapav pa realize. Ou lir Koran, ou kapav fer dimoun ditor. Ou lir Koran, ou kapav disturb enn dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an." Hadis ki raporte par Muslim, ki napa fer disturb enn dimoun avek to lektir Koran. Si dan sa moman la, li ena drwa, li ena enn drwa li. Enn drwa, enn ler de repo sa. Enn ler de repo. Ou pa gagn drwa disturb enn dimoun ki Allah finn donn li drwa repoze dan sa ler la. Ou vinn disturb li avek Koran, ou pran ou mikro, ou gro oparler dan masjid, desibel inn eklate, pa kone ki desibel, ou met li, pwint li dan so direksion, alor ou pe disturb so zanfan, ou pe disturb li, li bizin leve. Sa se pa Lislam sa. Alor, dan boukou fason, nou kapav fer enn dimoun ditor. Nou kapav fer enn dimoun ditor avek nou regar, nou fer enn dimoun ditor. Parfwa arive, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir fer salam, parfwa ou kapav fer enn dimoun ditor par pa fer li salam. Li kre enn lennmite ar ou. Enn lexperyans ki arive, nou insan nou. Mo fini, koumadir, ou fini gagn degou pou dimoun la. Ou vini avek enn leker prop, enn dimoun pe rantre, ou fer enn sourir, "Salam aleykoum", li get ou fran. Ou fini degoute, gagn degou pou li la, li depann karakter dimoun. Parski kan ou tir sa la, ou tir sa avek enn leker sa, avek enn kontantman, ou trouv enn dimoun, vedir li get ou fran, ou persiste, ena dimoun li kapav ale, ena dimoun li kapav trap ou lame. Ziska mo deza trap enn dimoun lame, ki to problem, mo fer twa salam. Parski parfwa arive, li agasan sa. Ou kapav fer enn dimoun ditor mem par pa reponn enn salam. Ou kapav fer enn dimoun ditor par enn regar. Ou kapav fer enn dimoun ditor par ou labous, par enn move konsey, par enn move parol, par enn move aksion, ou kapav fer enn dimoun ditor. Nou pa kone dan ki fason nou kapav fer enn dimoun ditor. Parski nou res enn insan, nou pa parfe. Alor donk, nou bizin vizilan. Se ke kapav parmi sa bann dimoun ki nou pe azir avek li. Parski lor dounia, inbarab sa nou pou fer erer. Parski nou pe viv dan enn kominote, nou pe sosialize, dan travay, dan nou lakaz, dan nou vwazinaz, dan masjid, lor sime, kan nou pe ale dan loto. Ninport ki ler, enn tronp, nou tronp li anplis, nou agas li, oubien nou fer li per, oubien nou pa'nn donn li priorite. Dan boukou fason, si ou asize, ou kalkile, be konbien erer ou'nn fer depi lematin. Enn dimoun dir li kapav asize avek nou, dan tou fason nou kapav fer erer. Dan nou loto, dan nou marse lor sime, dan tou fason nou kapav fer erer. Nou enn dimoun ki pe, vedir nou enn komersan, nou kapav fer erer. Nou enn klian, nou kapav fer erer. Dan tou fason, nou fer erer. Alor donk, fer atansion, parski parmi bann dimoun ki nou kapav pe fer erer, zot kapav pros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki pros avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah kontan zot, kan ou fer zot erer, kan ou azir mal anver zot, Allah ankoler avek ou. Allah ankoler avek ou, savedir ki Lislam pe montre nou ki nou bizin toultan pran prekosion dan nou relasion avek dimoun. Isi pe koz konsernan kelkin ki Allah kontan, me sa pa vedir ki si Allah pa kontan dimoun, oubien si enn dimoun li cheap, oubien li pena bel valer devan Allah, savedir nou gagn permi pou fer li ditor. Ziska mem enn zanimo, nou pa gagn drwa fer ditor. Ki nou pe koz insan? Konbien dimoun inn rant dan lanfer akoz sat? Enn dimoun finn rant dan lanfer akoz enn sat, li pa'nn donn sat la bwar, li pa'nn donn sat la manze, e ni li finn les li al rod so nouritir, li'nn atas li. Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dimoun la dan lanfer. Enn madam dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sahabiya. Ou kone ki apel enn sahabi? Enn krwayan ki finn viv, li finn zwenn, li finn viv dan konpagni Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone so grander, so valer ki ete devan Allah subhanahu wa ta'ala? Personn pa konn zot valer exsepte Allah. Bann pli gran wali Allah sa, bann sahaba. Me selman, malgre zot grad, malgre zot iman, malgre zot proksimite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot inn trouv vizaz moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot inn trap so lame, zot inn viv avek li, zot inn fer salat deryer li. Malgre sa, Jahannam, zot pa alabri de lanfer si zot pa repantir. Enn madam, enn sahabiya, ki Jannat Allah finn satisfe avek zot. Sahabiya, me selman, li fer tou so namaz, li gard tou so roza, li fer qiyamul layl, li donn sadaqa tou, me selman, sof ki li fer dimoun ditor. Li fer dimoun ditor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hiya fin nar, la khayra fiha." Pena dibien dan li. Me selman, definitivman, nou kone ke sa madam la, li repantir. Parski kan bann sahaba fer erer, zot repantir, li repantir. Me si li pa ti repantir, lanfer so plas. Savedir, nou bizin konn azir, pa fer dimoun ditor. Pe inport ki kalite dimoun la li ete. Si enn zanimo nou pa gagn drwa fer li ditor, alor donk imazinn insan, mem enn non-mizilman, kisannla finn donn nou ledrwa, kisannla finn donn nou sa permi la pou fer kreatir Allah ditor? Pa gagn drwa. Mem dan jihad, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan finn lager sint, ki direktiv ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done? Pa touy madam, pa touy bann dimoun, bann vie dimoun, pa touy bann dimoun inofansif. Zot pa pe fer twa nanye, kifer to lager, kifer to bat li, kifer to fer li ditor? Sa se lansegnman de Lislam. Nou napa gagn drwa fer dimoun ditor. Alor donk, frer an Islam, sa dounia ki pe andirsi nou leker, sa dounia ki pe fer nou vinn move, parski nou ena enn konpetision dan dounia. Konpetision koumsi, vedir la jungle, la loi du plus fort. Alor donk, kan ou pli for, ou dominn le pli feb. Vedir, ou anvi gagn larzan a tou pri, ou anvi reisi a tou pri, ki pena nanye de move. Me kot move la vini, ou anvi gagn larzan o depan ou frer. Ou anvi gagn rises o depan de ou frer. Ou anvi reisi o depan de ou frer. Ou anvi gagn loner o depan de ou frer. Lerla ou fer li ditor. Alor donk, nou bizin fer atansion. Sa dounia la, si nou pa pran kont, nou pou fer boukou lennmite. Nou pou fer boukou dimoun zot leker fer mal. Nou pou mal azir, nou pou fer dimoun zot larm pe koule. Petet parfwa nou pa konsian. Konbien fwa ariv sa? Parfwa dan koze mem. Lexperyans personel pou ki nou partaz sa parski li inportan. Parfwa mo kapav pe rann enn repons. Parfwa mo pe rann enn repons. Enn dimoun inn poz mwa enn kestion, mo'nn rann enn repons. Mo'nn rann enn repons par rapor a kestion la. Me selman, fason mo'nn rann li, petet dimoun la kapav pran sa pou li ki mo pe maltret li. Alor, bizin koupe, refer. Parski nou toultan, vedir vilnerab, nou pa kone ki nou pe fer. Alor donk, nou bizin vizilan, fer le maximum zefor ki nou pa azir mal avek kreatir Allah. Le zour di Qiyama, sa li pa pardone sa. Kan nou azir mal avek insan, avek Allah so bann kreatir, li pa pardone sa, sof si nou demann li eskiz. Si nou pa demann li eskiz, li pa pardonab devan Allah, nou bizin al pey le konsekans, konpans laviktim. Konbien fwa nou resit sa bann hadis ki demin, bann bon dimoun ki'nn fer boukou ibadat, zot pou bizin pey zot viktim ki zot mal azir, zot mal koze, zot mal konport zot vizavi sa bann la, pran ou bann sawab, donn zot. Pran ou bann bon aksion ki ou finn fer, donn sa bann la kom konpansasion. Alor, ou trouve ke zour Qiyama, non, sa li pa marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, Allah kapav pardone si ou finn fer enn erer anver li direkteman. Ou finn ena enn mankman, ou finn fer enn pese, ou finn fer enn haram, kot Allah inn dir ou pa fer sa, ou fer li. Demin, Allah kapav pardonn ou direkteman, san okenn kiksoz. Me konsernan azir mal avek dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer ou pey le konsekans. Parski Allah fer zistis, parski li viktim, bizin konpans li. Alor, kifer nou al azarde? Kifer nou al azarde? Donk, pran nou prekosion ki nou pa fer dimoun ditor. Si inn arive nou fer dimoun ditor, e definitivman nou pe fer dimoun ditor, ki nou bizin inkilke dan nou? Nou bizin inkilke dan nou sa bon manier, ki nou apel sa limilite. Nou pa vinn, kouma dir, lorgey de Shaitan. Nou pa met lorgey de Shaitan avek nou. Kan nou fer enn erer, ki kout twa sa demann eskiz? Demann eskiz. Demann to frer eskiz. Demann to vwazin exkiz, demann to vwazinn exkiz, demann to travayer exkiz. Sa, li enn kiksoz ki li bizin vinn enn kiksoz natirel dan nou. Fodre pa nou dir, "Non, be mwa, mo met kravat, mwa, mo pa kapav fer li pas balie, mo fer li exkiz, mo pe demann li exkiz." Be, ki nou vizavi sahaba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Ki nou vizavi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konserne par limem. Si mo'nn fer zot erer, be zot bizin vinn fer kone ki erer mo'nn fer zot. Si li Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, "Ya Rab, parfwa arive mo kapav koze dan koler. Alor donk, ninport ki kiksoz ki mo koze kont mo bann sahaba, fer sa vinn enn dwa, enn benediksion pou zot." Parski nou kapav, li inevitab sa. Alor nou, frer an Islam, kan nou finn fer enn erer, nou pran prekosion ki nou pa fer erer dimoun, me si toutfwa nou finn fer enn erer anver enn dimoun, presipite pou demann li exkiz. Presipite pou rezoud sa problem. Pa les enn problem ant ou avek ou frer dire. Nou ena bann kiksoz ki parfwa li tre sever. Ena kiksoz ki pena konsesion konsernan din. Konsernan din, nou pena konsesion. Konsernan loner, nou pena konsesion. Me kan dimoun linn remedie a sa, linn retourn ver laverite, be reazir bien anver li. Li ti fer enn erer, linn rekonet, linn retourne. Be azir bien anver li, pa kwins li dan so kwin. Enn dimoun li fer twa ditor, me selman linn remedie a sa problem. Li ti koz manti lor twa, linn al repar sa mansonz. Wi, mo'nn fer enn erer, mo'nn koz enn kiksoz ki mo pa'nn konfirme, enn manti sa. Apre li dir, "O bay, eskiz mwa, mo'nn fer enn erer, mo'nn fer bann dimoun kone." Pardonn li. Sa se enn obligasion lor ou sa. Ou bizin pardone parski lao ou, Allah li pa pardonn ou. Allah pardonn nou. Me si Allah azir koumsa ar nou, 20 an de sela to ti fer enn erer, sa, to plas pe, to fourno dan lanfer pe pare la. Ki ti pou ariv nou, en? Abe nou osi parey. Nou pa dir, "Non, be sa, mo'nn gard twa dan enn kwin ziska Yawmul Qiyamah", non. Si li pa pardone, sa enn lot zafer. Si li pa retrakte, sa enn lot zafer, ant mwa ek li. To pran mo loner, to pa retrakte, ant mwa ek twa zour Qiyama, sa wi. To kokin mwa, to pa retourn mwa mo larzan, ant mwa ek twa avek Allah, nou pou dir sa kot Allah. Me kan enn dimoun linn fer sa imilite, linn retourn ver mwa, mo frer, mo'nn fer enn eskiz. Mo ti kokin twa la pou to kas. Mo ti pran plis ala to larzan. Mo'nn koz anplis lor twa, mo'nn repar li. Oubien tel zafer mo'nn dir ki pa ti exak, mo'nn fer. Be pardone. Allah subhanahu wa ta'ala kontan bann ki pardone. Parski li montre ou siperiorite devan Allah, vedir dan regar, dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala, ou pli siperyer ki enn dimoun ki gard so, vedir gard so lorgey, parski lorgey vinn depi Shaytan. Enn mizilman toultan li inb, enn mizilman toultan li inb. Sa se enn bon kalite, frer an Islam, ki pa selman li pou benefisie nou, se sa bann kiksoz la mem ki pou donn nou benediksion lor later. Parski samem ki pou fer mohabat dimoun gagn dan nou leker, dan zot leker pou nou. Kouma enn dimoun kontan ou, se fason ou konport ou lor later. Se pa ou larzan ki enn dimoun akoz ou larzan, selwi ki kontan ou akoz ou larzan, pa kontan sa. Parski kan ou pa pou ena larzan, li pou aret kontan ou. Selwi ki kontan ou pou pouvwar, se pa enn vre kontantman sa. Kan ou pouvwar pou disparet, li pou aret kontan ou, li pou aret trouv ou mem. Ou pa trouv politisien? Boukou dimoun agripe ar zot. Kapav dir may zot likou marse. Ale frot zot ledo, tir foto. Me selman kan li pa eli, dimoun galoup deryer li. Dimoun pa galoup deryer li parski toultan tousala ti fake, artifisiel. Me dimoun pou kontan ou sinserman, zot gagn mohabat dan leker, dan zot leker pou ou, par ou fason azir, par ou konportman, par ou vizaz, par ou respe ki ou donn zot, par sourir ki ou fer, par limilite ki ou montre zot. Alor, par respe ki ou donn zot, par omwin ekout zot parol. Parfwa ou kapav pe prese, parfwa ou kapav bay donn lapenn, oubien ou'nn pran 1 minit dan ou letan, ou'nn ekout li, ki ou pa pou kapav fer nanye apar sa, ou'nn ekout li, li gagn soulazman. Sa amenn mohabat ant bann dimoun. Alor donk, frer an Islam, le mwa de Ramadan, se le mwa de rekonsiliasion. Le mwa de rekonsiliasion, sa. Nou bizin rekonsilie avek Allah an premie. Nou bizin toudabor rekonsilie avek Allahu Rabbul Alamin. Rekonsilie avek Allahu Rabbul Alamin, se ke nou pran desizion ki nou koumans viv kouma enn vre mizilman. Viv kouma enn vre mizilman, li tre sinp sa. Pena pou kas montagn sa. Koumans fer ou sink fwa namaz, napa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, res lwin avek bann gran pese. Gran pese ena kat, sink sa, pena bel, bel zafer sa. E nou tou pou dakor ar sa. Pa fer zina, Napa bwar, napa gamble, napa zwe ze de azar, napa al kazino, tousala, napa kokin, napa fer dimoun ditor. Me ki bel zafer, napa manz pork. Tousala ou deza pe fer. Savedir ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, alafin li rezim ki zafer? Sink fwa namaz. Fer sink fwa namaz. Avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou toultan gagnan. Avek Allah, pena perdan sa. Avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou toultan gagnan. Enn dimoun etone, vreman li etonn nou. Kouma Allah li zenere koumsa? Parfwa ou kalkile, kapav sa? Be, وما قدروا الله حق قدره. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour enn Yahoud, enn Zwif vini, vinn dir, "E Muhammad, eski Allah lor so enn ledwa ena lesiel, lor so enn ledwa ena later, lor so enn ledwa ena tel zafer, tel zafer?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn riye ziska so ledan, gro dan inn paret. Li dir, "وما قدروا الله حق قدره." Zot pa kapav ziska ler konn vre valer Allah, Allah so vre grander, nou souzestim Allah. Allah odesi sa kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so pouvwar, dan so zenerozite, dan tou, li siperyer. Fode pa nou souzestim zenerozite Allah. Ou pa perdan kan ou gard bon relasion avek Allah. Nou dir kat rakat nafil. Kat rakat nafil apre salat Isha. Nou kone nou ena de sunnat muakkada apre salatul Isha. De sunnat muakkada ki vedir ke toulezour bizin fer sa, enn must. Sunnat, pa kouma sertin bann tro kone dir, "Non, be pa faraz sa. Pa faraz sa," vedir ki sunnat gagn drwa kite. Non, sunnat bizin fer. Sunnat, kan ou bloke, kan ou fatige, kan ou ena enn irzans, ou pa fer li. Me koumsa bizin fer sunnat, a tel pwin ke bann oulama, antre ot Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala dir, ena sertin sunnat, selwi ki pa fer, so shahada, li pa enn dimoun fiab. Ni so shahadat, ou trouv lalinn, kan ou al, bann dimoun ki pa kone, lontan kan ti ena, aster mo pa kone, lontan ti ena dan board laba, ti ena Mufti Miran, Allah fer raham lor li. Alor, poz bann kestion, be bann jahil, zot napa konpran zot. Jahil napa konpran. E inn trouv lalinn, refize, manday. Non, gouvernman inn donn zot larzan, pa koumsa sa. Parfwa ena bann kestion, zot poz ou kestion, gramatin ou'nn fer namaz, ki namaz ou'nn fer gramatin? Wi, mo'nn fer fajar. Kiler ou'nn rant masjid? Namaz kiler? 6 er? Wi, mo'nn rant masjid 6 er mwin 1. Wi, mo'nn fer namaz. Savedir ou pa'nn fer sunnat, pa'nn fer sunnat, ou temwagnaz tonbe. Ou temwagnaz tonbe. Ou'nn trouv lalinn, wi, me sa pa aksepte. Pa parol isi sa. Parol, vedir dan lalwa Islam sa. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala dir, selwi ki pa fer sunnat fajar, li pa enn dimoun fiab, so temwagnaz rezete. Savedir ke nou bizin fer sunnat muakkada. Me ena kat sunnat apre Isha. Kat sunnat apre Isha ki li pa muakkada, me li ankouraze fer. Ki so rekonpans? Ki ou ti panse kapav so rekonpans? Ki lanwit gagn pli boukou sawab? Nou tou kone Laylatul Qadr, khayrun min alfi shahr, meyer ki 1000 mwa. Kat rakat nafil ki nou fer apre Isha, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah donn li rekonpans Laylatul Qadr. Imazinn toulezour Laylatul Qadr pou twa, frer an Islam. Ek Allah to perdi? Non, posib sa? Kifer to doute? To dout Allah so zenerozite? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir twa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, si nou mezir demann insan, insan so demann, kone ki apel demann? Insan so dezir, insan so demann, vedir so needs avek so wants, bann ki fer economics kone, wants la vedir pena limit sa. Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa ki to anvi insan, tou insan zot lanvi, tou djinn zot lanvi, demann tou dan enn sel ler. Komie inn diminie dan Allah so trezor? Li parey kouma to'nn pran zegwi, to'nn tranp dan losean, to'nn tire. Sa se trezor Allah subhanahu wa ta'ala. Eski inn diminie? Eski kan ou pran zegwi, ou tranp dan delo, ou trouv kiksoz dan zegwi la? Eski delo lamer inn diminie? Koumsa mem si tou insan, tou djinn, zot demann sa ki zot leker anvi, dan sa moman la, instantaneman, Allah donn zot tou, li pa'nn diminie mem pou 0.0.0 gram dan rises e trezor d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou bizin dres nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala par fer so lobeisans, res lwin avek so dezobeisans. Res lwin avek dezobeisans Allah e li asosie avek enn kiksoz ki inportan. Res lwin avek bann dezobeisan. Kan nou dir res lwin avek dezobeisans Allah, ou pa pou resi res lwin avek dezobeisans Allah si ou kontign frekant dimoun traver. Ou pa pou kapav. Akoz sa ki apre Ramadan, tou retourn a la normal, tou retourn parey. Ou perdi ou kouler Ramadan, ou regagn ou kouler malprop avan. Parski ki fer? Ou'nn al avek ou kalite dimoun, ou'nn al avek ou kalite. Ou bizin konpran ke pou nou kapav res lwin avek haram, nou bizin konn nou frekantasion. Frekantasion li inportan sa, frer e ser an Islam. Frekantasion li inportan. Ou prop fami, ou bizin konn swazir frekantasion. Ou prop fami kapav egar ou madam, kapav egar ou zanfan, ou prop frer, ou prop ser, ou prop paran kapav vinn enn mousibat. Ou bizin konn fer sa lekilib, donn zot zot drwa, me an retour pa les zot egar nou. Parski frekantasion, li ena lefe. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Al-mar'u ala dini khalilih." Enn dimoun, li lor relizion, li lor fason viv selwi ki li frekante, vedir gramatin tanto. "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Sakenn de nou gete kisannla li pe frekante. Parski frekantasion, li fer lefe. Selwi ki frekant enn marsan parfin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir nou. Selwi ki frekant enn marsan parfin, ou pou gagn bon parfin, ou pou santi tou sort kalite parfin ki zame ou panse, oubien li kapav dir ou seye, me ou benefisie, dan tou le de fason ou benefisie. Me si ou frekant enn forzeron, ou pou santi pi, lapousier, lafime, dife, brile, oubien enn etinsel kapav vinn tap dan ou figir, ou brile. Sa se lexanp de kwa sa, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou. Frekant enn bon dimoun, li parey kouma frekant marsan parfin. Ou pou gagn konsey, li pou trap ou lame pou amenn ou masjid, li pou dir ou lir Koran, li pou dir ou enn masla. E yer mo'nn ekout tel zafer, to ti konn sa, ou pou benefisie. Me ou frekant dimoun ki dan dezobeisans, ou frekant harami, ou frekant bann ki dan malprop, li pou dir, "Oh, yer tel fim mo'nn gete, tel download, tel baz ena download." To kapav al download, zordi nou gagn, vedir, speed 100 kilomet. 100 megabyte. Ou pou gagn sa. Dan 1 minit sa. Fim la, fim malprop la, la. Dan 5 minit, to download de sa. Sa kalite konsey la ou pou gagne. Oubien, ou get sa nouvo sigaret inn sorti la, la. Li gagn, sak doz, to gagn gou kafe, apre gagn sokola, apre sa. Pou atir ou. Oubien dir to pe dan bez, to pena kas, vini mo donn twa. Zordi ena, pa bizin ale personn, to papa mem pa pou trouv twa, imam pa pou trouv twa. Pou pase, loto portab mem, download enn aplikasion, to vinn zougader profesionel. Sa kalite konsey la ki ou pou gagne. Me kouma ou le apre Ramadan, ou pa vinn demon? Ou pou vinn demon parey, parski ou pa pe konn ki apel redres ou relasion avek Allah. Bizin redres relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, frer an Islam. La, se loportinite, se lokazion an or pou nou redres nou relasion avek nou Kreater e pou nou gagn so kado. E nou pa pou perdi avek nou Kreater, nou toultan gagnan avek Allah subhanahu wa ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Boukou dimoun, frer an Islam, zot ena shaytan sa. Shaytan, li met difikilte dan ou lespri. Li met bann obstak dan ou semin. Shaytan, samem so travay. يصدونكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Shaytan, li pou fer ou sorti depi lapanse d'Allah, li pou fer ou sorti avek salat. Shaytan, li pou retir ou, li. Li pou ras ou depi dan masjid. Li pou ras ou depi tilawatul Quran. Li pou fer ou aret tann Quran. Li pou fer ou aret fer namaz. Alor donk, sa se travay de shaytan. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan sa hadis, li kontigne, li dir, Allah pe dir, vedir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي إلا مما افترضته عليه. Mo esklav, pena kiksoz ki fer mwa plis kontan. Pena kiksoz ki fer mwa plis kontan ki li fer kiksoz faraz ki mo'nn dir li. Koumans par faraz. Enn dimoun, li pa pou vinn enn wali Allah dan enn zour. Li pa pou vinn pie dan enn zour. Dousman, dousman, koumans fer sink fwa namaz. Bann zenn, napa les shaytan anbet ou. E napa les bann azan shaytan, vedir inflians ou, oubien fer ou fristre. Akoz ou'nn gard enn ti labarb, e, inn aret twa, to ti apel Ibrahim, inn aret twa apel twa Ibrahim. E, Miadi, imam. Kifer? Shaytan ki pe koz lor zot lalang, parski pou dekouraz twa. La Eid pe vini, 27em Ramadan, 28em, la met prop, raze, gagn tre demon. Ek zot bann kiksoz, bann tekstir ki zot met dan zot latet, kot kwafer, bann form ki zot fer ek zot latet, zot gagn tre demon. Alor donk, ki fer? Parski nou, to ti pe gagn tre miadi, ale al degiz twa enn kout kot kwafer. Fodre pa nou les nou anporte par sa. Fodre pa nou les nou inpresione par sa bann dimoun. Oubien letan miadi akoz to'nn gard labarb. Non. Nou bizin fer atansion avek bann azan Shaitan. Oubien to'nn koumans met badiou, hein, to'nn vinn tro pie, to'nn vinn tro haji. Parski Shaitan ena so larme parmi dimoun. Shaitan, dan soura Isra, finn mansione, "واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد." Ou al ekout sa verse la, Shaitan, li vinn ar ou avek so larme, li servi dimoun. Parey kouma insan fer, li servi dimoun pou exploit ou, li servi dimoun pou inflians ou, Shaitan osi parey. Alor nou, nou bizin kone ki Allah pou kontan nou par enn zafer sinp, fer namaz, fer sa sink fwa namaz. E ki bel zefor sa, frer, ki bel zefor sa namaz, ki bel zefor. Asize, reflesi lor oumem. Komie lertan ou kas poz dan kwin sime? Komie lertan ou servi ou portab? Dimoun pe vinn bosi ar portab, zot pa pe realize. Enn zenn, parfwa ou asize, ou trouv sa zenn la, li lev dormi, li la. Li manze, li la. Dan tou plas li la. Dan namaz osi li la. Pa akoz imilite, li'nn bosi. Li'nn bosi. Me frer, kan to pou konpran, sa se enn piez, enn zouti ki bizin konn servi. Pandan ki twa, mousalman, to pe vinn esklav portab, ena bann lezot kominote, non, zot pe gard zot lekor fizikman, zot an bonn sante, zot an kontak avek lanatir, zot pe fer spor. Twa, inbesil, gramatin tanto to ek to portab, to pe vinn enn maladif. Kan get tomem, to gagn tre, kouma dir, to'nn vinn vie, to'nn vinn bosi. Ki laz to ena? 20 an. Kan get to rezonnman, to rezonnman, kouma dir, enn mike, 12 an. Parski ki fer, kou gramatin to pe riye lor TikTok. Sa se mousalman, sa se ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki konkerir lemond. Sa se ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si bann sahaba ti debark la, zot ti pou dir, "Allah, Allah, pran nou, retourn nou enn kout." Pa pou kapav reste parmi sa ummat la. Bann ummat avan ti ena lespwar pou konkerir lemond. Ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pe al fer dawa, inn ariv kot losean. Zot fer serman lor nom Allah, "Ya Rab, si mo ti kone laba, si mo kone laba ena later, mo travers sa lamer pou al laba, pou al transmet le mesaz d'Allah e le mesaz du Profet sallallahu alayhi wa sallam." Bann lennmi, lepok de bann lanpir Umayyad e, vedir, e Abbasid, dan Landalouzi, zordi Lespagne, Lerop inn reyini pou kapav fer fas a la monte de sa pwisans islamik. Alor, bizin avoy bann espion pou al gete kouma pou integre, kouma pou penetre dan Andalous, dan Lespagne. Alor sa espion la, li ale, li trouv bann zanfan pe zwe. Ena pe plore, kifer to pe plore? Parski li ti anvi avek enn sel ros touy de pizon. Get zot mindset, sa bann zenn avan la. Zordi nou mindset, koz TikTok ar li, koz joke ar li, koz likes, koz komie linn likes, komie followers, koz sa ar li. Followers ki to'nn gagne ladan? Likes ki to'nn gagne ladan? Get to lekor, get to lasante, get to memwar li pe ramase. Dimoun pa kone sa. Eski dimoun kone sa? Ki nou lekor li fonksionn standard sa. Kouma ou gagn gro lebra? Fodre ou servi, vedir ou servi li bann kiksoz dir. Ou lev pwa, ou lev bann kiksoz, ou servi aktivite fizik, li fer ou lekor adapte parski ou brain, li adapte ou lekor avek ou sitiasion. Abe ou memwar, sa 2 kilo edmi ki ena dan sa laservel la, eski ou krwar li pa diminie? Li diminie sa. Swa li grosi, swa li diminie, bazan lor ki ou pe fer avek sa memwar. Si ou pe antrenn li, ou pe lir toudabor kalam Allah. Pli gran lexersis pou sa memwar, se kalam Allah. Pli gran, vedir doz ki ou kapav donn sa memwar, Koran, kalam Allah. Pena pli meyer parol pou ou kapav gard sa memwar. Demin, Allah gard ou 80 bann ane, ou pou rezonn kouma enn zenes. Ou lespri pou vizilan kouma enn zenes. Pa mwa ki dir sa. E si zot finn trouv bann oulama de Lislam, bann gran savan de Lislam, ki laz zot ena? 30 an? Bann gran savan de Lislam, Apel zot bann referans kan zot inn travers 80 bann ane. Get nou bann 80 bann ane dan Moris enn kout. Laplipar li pa kone sipa li zour oubien aswar. Li nepli kone, li pa konn rezone, li nepli konn diferansie lakel so garson. Kifer? Lespri inn fini gagn bate. Me kifer sa bann savan la, 80, 90 an, lespri ankor zenn? Zenes pe asiz devan zot pou pran leson. Ou'nn al Larabi, ou'nn trouve, ou'nn al dan Masjid Nabawi, ou'nn trouve kouma, hein, 2000, 3000 zenn pe asize, enn vie bolom, li aveg, marse, li napa kapav marse. Be ki li pe rakonte? Li pe radote, non? Parski li finn gard sa memwar la, li finn gard sa amanat. Sa pli gran amanat apre nou iman. Amanat ki ou laservel li fonksione, ou napa fou. Bizin gard sa amanat. Si ou pou kontign avek ou TikTok, apre laz 40 an, ou pou koumans radote, ou pou koumans bliye, ou pou koumans gagn trou de memwar. Pa Allah ki antor, parski ou dan ou laz zenn, ou pa'nn aprann Koran, ou pa'nn fer ou lespri travay, ou pa'nn etidie. Ledikasion akademik osi inportan, ou bizin aprann pou gard sa memwar, frer an Islam, pou ki, frer an Islam, ki lobzektif apre Ramadan, ou finn kontign gard ou reper enn mizilman prodiktif, bon relasion avek Allah, enn, kouma dir, enn parfin, kot ou ale, dimoun profite avek ou parfin, dimoun benefisie, dimoun koste ar ou parski ou parfime. Sa ki ou bizin ete ziska pandan Ramadan e answit andeor Ramadan. Biensir, bizin sakrifis, bizin ti zefor. Kiksoz ki bon, pa asize pou gagne. Pou gagn Allah so mohabat, fer enn ti zefor. Debout dan ibadat. Debout, alhamdulillah, Masjid Baytoun Nour, ziska ler ki nou etone, alhamdulillah, ki dimoun ankor la. Bizin tini enn er-d-tan sa dan ou lavi. Ki sa enn er-d-tan la pou protez ou kont dife lanfer. Sa enn er-d-tan la, inshallah, pou fer ou gagn nour dan ou kabar, pou fer ou gagn freser dan ou kabar. Enn er-d-tan, kan ou fini mor, ou pou swaf, ou pou swaf enn segonn. Soura Munafiqoun, nou lir, "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib." O Allah, donn mwa enn ti segonn mo viv ankor. Enn ti segonn, ki to pou fer, inbesil? "Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Mo fer enn ti sadka, mo fer bon. Ou pe trouve, enn er-d-tan, pa de tro, tini ferm, fer zefor, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed ou. Kan ou fer zefor, bizin montre zefor. Parski kouma Allah pou diferansie enn parese avek enn ki pe fer zefor? Fodre ou montre Allah, "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann ki fer zefor dan mo semin, sa dimoun la mo pou donn li gidans. Kisannla pou gagn gidans? Kisannla pou res lor ledrwa semin? Selwi ki fer zefor. Me selwi ki krwar li pou kontign gagn Lislam lor plato. Mo papa alim, mo papa hafiz Koran, mo papa sa, savedir mo gagn leritaz. Si sa ti vre, frer, bann zanfan profet, tou ti pou vinn profet. Si sa ou pe panse ou, kan ou ne dan lakaz enn mousalman, savedir garanti ou pou gagn jannat ou. Kan ou papa enn hafiz Koran, garanti ou pou gagn jannat ou. Kan ou papa alim, garanti ou pou gagn jannat. Mo papa haji, mo mama fer dawa, garanti mo gagn jannat. Be seytan pe anbet ou. Nouh alayhis salam so garson dan lanfer. Ibrahim alayhis salam so papa dan lanfer. Me ki nou pe koze? Nou bizin fer zefor. "Walladhina jahadu fina", bann ki fer zefor, Allah pe dir, "Lanahdiyannahum subulana", san dout, nou pou donn li enn gidans dan ledrwa semin. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn enn bann bon dimoun, amelior nou dan sa din, fer nou res dan so lobeisans ziska ki lamor vinn zwenn nou, inshallah. Walhamdulillahi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.